zima, psioki, a koty. Najwięcej mierzączki ze zimą mieli kiedyś wszystkie ficy wyrty i nie ma się sam co chichrać. Ja, to nie ma nic do szpasu, ficy wyrty. A nie godą sam łotych, którzy mają swoje chałupy, ani łotych, którzy tam poskładali jakieś ich spółki i no łotych naszych, tych PGM-owskich ficy wyrtach. Ja miarkuję, co oni bachają, tyrają na zapora złocioków na ale. Czasem napocząć jak owoc, znaczy się po naszemu od jajca, lebo od Adama i Ewy. A mnie się te rozki wspominają dawne lata, jak to zawdy zwiekowanemu człowiekowi. Wiecie, w tym, co zawdy przy fajrancie roku napoczynał śród śnieg. Gody, Sylwester, Nowy Rok, boczycie też, prawda? Ale w to by się tam wtedy tropił i żeś leciał śnieg. Przeca zaroski on będzie toć i nie straci jak ten pierwszy śnieg każdego roka. I nie trzeba go tam nikaj odszałflować, bo i na co. Sam się straci, będzie pokój, a sam psinco. Pamiętam taki rok, co keď już napoczło suć, to suło kielanoście dni, po tych wszystkich balangach, po Sylwestra, po Nowym Roku, łoroz na sztrekach pokazało się, co tego śniega nasuło na listo moc. I wtedy co? Te ficy wyrty wyleźli na drugi, co by tam coś ich odszałflować. Erbli nowe szypy, nasuli onym belekaj piosku i dali, a można same to wypokopili, zdziebko soli, no ale ino zdziebko, co by te sztreki posuć, co by się tam coś ich działo. No ale śniega już tela nasuło i że tak bez jedne przedpowiednie, to się już go całkiego nie dało kole chałupy odszałflować. Niektórzy to można i chcieli, ale keď dni, to i my tyśni. Nie skorzystali wszystko, odeptali, już tam fowali, tak co się taki srogi lód zrobił na poranoście centymetrów, tak ale na ostatek stycznia ten śnieg ustał suć, a wszystkie szpongi byli już tak festelnie udeptane, zasute i owlodzone, że tego ci się już nie dało ani odszałflować, ani do porządku odchlupać. I tak ci to zetrwało, że do ostatka lutego. Policajty i szucmany też ino sztrofy dawali prywaciorzom, koleje ich składał, lebo przy ich prywatnych chałupach, a te inksze to mieli wszystko w życiu, bo wiele idzie nachytać sztrofów, kiedy erbnie się ta pora robota i no pora złocioków. A kiedy się tak deptało, pomaluśku, bez ta nasza krojcka i nino, to było tak, pora metrów lodu, pora metrów gryfnie odszałflowanego, pora metrów ze toplakum, kaj solum posuli i człowiek nie poradził zmerkować, keď dżisnie na żyć, keď się szłapa sztauchnie, lebo ją do ostatka połumie. No ale na początek o tych ficywyrtach, którzy się w ten czas przy zimie no i bardziej nerwowali. Kiedy on im się nie chciało szaflować śniega, to te roski mieli, co mieli. A psin co mieli ich gnał, to takie psie gówno. Jeśli w to ich dał pozór, wiele sam u nas jest psów. Można mało w to, no ale one są i jest ich mocka. A wiecie, kiedy to szło ujrzeć? Ano w ten czas, kiedy ten śnieg napoczął tajeć. Bez lato to się te psie kupy jakoś ich tracą. Ale to a to wetrowie, a to ze sztreki je można dobre ludzie pozbieram, a to ze klara je wysuszy i jakoś ich tego nie ma zatela. Nie każdy dowo pozór. Chyba co we takiego w wlezie. A po tym śniegu wszystko wylazło. Całkie sztreki, całkie cesty byli zasrane i wilgłe, bo dziecko klary bezporednie tego ci przecać nie wysuszy. Jo musiał i sztyc zmusza deptać do hasioka bez sołkich net nasz plac. I musieli dawać pierunym pozór, co by nie wdepnąć w te, co te wasze liblingi bez te 2 miesiące zimy ostawili posia. I to jest se wszystko je psińco. Są widziałem kejsik, jak była ta zima. Jedna taka mamzela, która się pierunem jargała, bo też wlazła we takie, no wiecie co, prawda? Jargała, siergała, no ale na drugi dzień wylazła przed nasz familok ze jej daklem, taksym. Ten dakel, jamnik, jak go rolego dają, jak przynależy wywalił wszystko, co miał przed chałupą, a ta baba depto dalszy. No i przyszła ci jedna taka starucno oma, w którą kiełzdła się na takiej nieoczałflowanej kaźlówce, praskła ci genau we to, co ten dakel tam nawalił.
Jak nie napocznie pieronić za tą kalembą, za tym jamnikiem, jak nie pocznie faronić na tych wszystkich, którzy nie dawają pozór, co tyż to te jej psioki samunacą. Tak krapika obejrzała się do zadku i Blank słusznie, że całkiem opowogom rzekła. A trzeba była starą babo kukać, kaj się szłapy stowią. I nie strzelilibyście taki hadrze bez pichol? Nie ma ważne, co jej psiok tam nasro, ważne jest to, co ta starecka modować pozór, kaj szłapy stawią, kaj ona Blank po tych naszych cestach nie poradzi z kulitego lodu deptać, a musi, bo coś ich dojodła, ty się musi lajsnąć, a nie zawdy poradził widzieć, kaj jakiś żadny przychlastek od niewtorej ejmy na smoli. I przy tej przyleżytości wspomniał mi się widz, który dawno temu nazot samuno z napniokach rozprawiali. Wiecie, taki srogi pultuń, bulldog, kejby kto nie spokopił, styrcy przed familiokiem i szczeko, harusi jak 100 diosków na jednego owczarka niemieckiego, który kuko ze 4. sztoku. A ślej sam na dół, chyba co się mnie strachosz. Nie poradza, boh je zawarty. Tak bych zarozki ślos i pokazał ci, co to jest dobro, szlachetno rasa. No toż kaj nie poradzić, wyleź, to wyfuknij bez okno, odszczekuje mu ten bokser. Coś ty łogu? Ja nie chcę tak wyglądać, mieć tako sznupa jak ty. A kejsik, można ze 50 do temu nazad sam umie w moim bloku 5 świni do kupy 70 familii, byli ino 2 psy. Jednego miał na szwicywyrt, stary słoma, a drugiego, już nie wspomnę. I my za bajtli mogli się gryfnie bawić we trowniolach kolesieniów i żaden się nie tropił, co to wiecie, wdepnie, kej po bucku prasknie we takie, co to wy wiecie, a ja miarkuję. Ze tym psiokiem i starym słomem też my mieli za bajtla mocka uciechy. My mieszkali na 3. sztoku, a ten istny na 2. I zawdy my cichtowali, kiedy stary ficywyrt wylejzie na balkon ze fajwką, starą mu nie dozwolała bakać kurzyć we chałupie, kiedy on już wylos, to my wetowali się ze bracikiem łotytka szkloków, lebo inszych kopanioków, to unimu trefi naharkać do tej fajwki. A kaj on nie kurzył, to z tego balkona kukał ten jego pies. I też była uciecha, kiedy się go udało we sznupa trefić, on się haruszył, a stary słoma nie poradził spomiarkować po jakiemu. A kiedy już o psach gotka, to jeszcze gorszejsze są te wszystkie koty, które te nasze starecki sam futrują, to się kocą obynajęte. Mój tatulek musiał zawdy ze naszą starką Klarą deptać do piwnicy, kiedy trzeba było faska ze kwaśną kapustą wywaszować, wyszojrować, no i przodzi musiał hajcnąć bryner ze karbitki, jeszcze nie we wszystkich piwnicach fącli byli, kuknąć tak na obkoło, co by wszystkie koty cytli ze gonka i na odstatek łodrzyniąć te kocie, a co wy wiecie, i w tym czasie dopiero starka mogli swoje robić. Eugen Smioków.